Mw'ihuriro ry'abegwa n'umugambi urunani rw'amahoro mu Burundi urangwa n'amashirahamwe atanu mu gihugu ariyo BRTP, Senape, Yaga, Jimbere na ISEB, afashwe mu mugongo n'ingoma y'Ubuholande n'ishirahamwe Interpeace, kuri uwu wa kane igenekerezo rya 21 Munyonyo umwaka wa 2024 mu ntara ya Bujumbura, ishirahamwe BRTP ryaratunganije ihuriro ku bahurikiye muri ayo mashirahamwe. Nk'uko twabishikirijwe n'umuhuzabikorwa wa BRTP Peraji Gahungu, avuga ko ahanini uwo mugambi waje uraba abakenyezi n'urwaruka bahurikiye mu migambwe itandukanye n'imigwi yo mu kibano, bakagerageza kurondera ibibahuza, bakaronderera hamwe inyishu y'intambamyi zibabuza iterambere ryabo, bakarondera gufatana mu nda, bakabishira no mu bikorwa. Avuga kandi ko muri ayo mashirahamwe yifashe neza mu kwiteza imbere mu gukorera hamwe. Imigwi y'abakenyezi n'imigwi y'urwaruka bari bahuye ngo bereke indongozi zo mu ntara ya Bujumbura ibikorwa bakoze. Umugwi wo mu kibano wo ngaha mu Kabezi warakoze igikorwa gikomeye co gushigikira ikiraro cariko kiratwarwa n'inkukura, hanyuma barikora ku buryo bwabo kandi n'umugambi urabashigikira. Hama imigwi y'urwaruka n'imigwi y'abakenyezi nabo bariko bakora ibikorwa vyo kwiteza imbere. Twabonye nk'umugwi w'abakenyezi wo ngaha mu Kabezi umaze kurima ibintu bitari bikenyi, bamaze gusoroma nk'ama aubergine, vya bitore binini binini, bariko bararima imiceri muri Bubanza, bariko bararima n'amashu. Ukabona yuko bihimbaye kubona abantu bari mu migambwe itandukanye bashobora guhuza. Twari tumenyereye yuko kenshi baba bariko baterana inkokora, mugabo ugasanga barahuza gushika naho bagira umugambi wo kwiteza imbere bari hamwe. Ku kibazo c'ikumirwa ry'abakenyezi, Peraji Gahungu agira ati: Twebwe muri BRTP abakenyezi tubafashana ntaryo kwinjira mu migambwe no kuja mu nzego zifata ingingo mu mugambwe. Gutyo bamaze kuja mu nzego zifata ingingo mu mugambwe, ntibaba bakivuga ivy'ikumirwa, kuko baba bari muri abo bagena abo baja ku ntonde. Nico jewe novuga, nico twama turiko turabwira abakenyezi, ni naco tubafasha. Duhera muri ibi vyo kubafasha kuja hamwe kugira ngo bakore udukorwa tubaha uburyo, ntibaje barasaba abagabo babo kugira ngo babahe intererano runaka yo mu mugambwe, canke nimba ari agatike ko kuja mu nama y'umugambwe ngo barinde kugasaba. Kugira ngo bize bikunde vy'ukuri ko abakenyezi baja mu nzego zifata ingingo, ni ngombwa ko bahera mu nzego z'umugambwe. Ego, ivyo vyo gukumirwa ntibizohera ngo bivugwe, ni ibintu bizokwizana batanguye kuja mu migambwe, kuko nta muntu azohaguruka ngo abazanire ngo ndagushire ku bibanza utari mu mugambwe, udakora ngo mu mugambwe bashime. Nuko imigambwe itunganije n'abakenyezi bategerezwa kuvyumva. Muri iryo huriro indongozi zitandukanye zikaba zari zateye iteka ivyo bikorwa, nk'uwuserukira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusangi n'umutekano, buramatari w'intara ya Bujumbura, ba musitanteri ba komine Kanyosha, Mugongomanga n'uwa Kabezi mu makomine uwo mugambi usanzwe urangurirwamwo. Abo bakaba bashimye ku ntambwe iyo migwi igezeko. Buramatari w'intara ya Bujumbura Desire Nsengiyumva agasaba iryo shirahamwe ko bobandanya bashigikira ayo mashirahamwe, bidakunze naho baze babasige babona ko babasize ahantu heza mu kwiteza imbere. Aca amenyesha ko mu ntara bazogira ico babafashije mu vyo bashoboye. Ildefonse Niyungeko, uwaserukiye ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusangi n'umutekano, yamenyesheje ko iyo migwi bisaba ko ishigikirwa. Imigwi ishobora gutera intambwe idashigikiwe ni expérience nshasha kumbure tutari tumenyereye, mugabo kugira dushinge imizi birasaba yuko inzego zose zibashigikira, mwebwe abakenyezi, mwebwe urwaruka. Tuvuze ku 2040, si ukuvuga ngo ni arrivé nk'uko nyir'icubahiro akunda kubitubwira. Ni hamwe uriko uragenda, ugera ahantu ukaruhuka, ukaraba uti: "Mbega sigaje urugendo rungana iki?" Cyangwa amazi. Ubusobanuzi ndiko ndahanura mu 2040 ni imyaka 16, niyo ntaco. Mugabo wumva ihangiro ni étape nkuko bavuye, mugabo mwerekeye urumva ko ari 2060. 2060 hasigaye imyaka 36. Umwe wese rero bari ngaha muri iyi nyubako yiyongereye kuri 36, araba hazoba ageze. Tugenda rero tuvamo, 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 hacasigara abandi, hacasigara mwebwe rwaruka turiko turavuga. Ejo rero igihugu kizoba uko muzoba mushaka. Radiyo televiziyo, turagukunda cyane.